Me ntxhais, yog ua cas rau koj, koj yuav quaj vwg vwg na? Txiv, koj niag vauv es mus tham tham hluas nkauj es kuv hais tau nws, nws muab kuv ntaus na. Txiv, poj niam dab tsi xwb na, kuv tus no na, kuv neeg ncaj neeg ncees na, kuv twb tsis mus tham hluas nkauj, nws mus tham hluas nraug nws tsis liam hais tias kuv mus no. Twb tsis yog na, nws tsis kam qhia koj xwb na. Vauv os, koj ib tug laus li koj lawm, koj tus me ntxhais qhuav nyuag tau 12 xyoos koj twb tau muab coj mus yuav na. Koj twb laus koj paub xav lawm koj hlub nws thiab ho. Txiv, cas koj tus ntxhais koj tsis qhuab qhia, kuv tuaj txog koj yuav qhia kuv thiab. Koj paub tias kuv lam ua vauv xwb na, kuv yeej txawj lawm na, tiam sis koj tsis qhia koj tus ntxhais, koj tus ntxhais thiaj li mus ua leb hnub no koj tsis cem kuv thiab los? Tiam sis koj tus ntxhais, kuv qhuav nyuag yug kiag xwb koj twb coj mus kuv twb tsis muaj sij hawm qhuab li. Koj coj mus koj tsis cas kuv. Txiv, ntaus kiag. Koj tus yawm txiv koj, txheev kuv cov txuj ci no. Txiv, kuv ntsuag zog los kuv tsis yeej koj li. Kuv lam lub npe vauv xwb kuv laus dua koj lawm. Li cas los kuv tsis yeej koj, kuv thov nyoos koj txiv. Vauv na, yog li ntawd mus mas, hnub no mus hlub hlub kuv tus ntxhais na. Ua li, tiag tiag na txiv na, tuaj tim kuv mas tab kuv lam cav koj xwb os. Tab sis txawm tias kuv cav koj los kuv meej swb koj, ntuj no koj sib ntaus los kuv meej swb koj ces kuv thov nyoos koj los. Koj twb paub li cas koj tsis nrog kuv tus yawm txiv no sib do sib do sib do kuv tawm ob peb cov hws li thiab. Txiv, kuv xav tias ntshe koj niag laus lawm ntshe kuv yuav yeej koj no. Tiag tiag mas, ntaus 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 koj muab kuv ris heev tag kuv swb koj lawm thiab. Tiag tiag nej nyob laus nej qhov kawg peb yog hluas no peb, tiag peb hluas, kuv laus dua koj lawm. Kuv lam laus xwb os, kuv ces tseem ruj kawg li vauv lawm. Xwb os, mus tsev, rov qab mus saib poj niam me nyuam, txhob mus ua laib na. Koj tus hwj txwv hle os. Vauv, kuv tus hwj txwv no ces kuv mus nplaum nram kiab los xwb. Txiv, nej cov mas thaum mas nej no npua nqaij npua teb mas nej nqaij khov, mas nej thiaj li khov yam npua teb. Yug hab me yam npua teb tab mas nej khov npua teb, peb yuav hnov peb no ces npua dawb puag nram Nyab Laj ces peb ces plab loj loj rog rog ces peb ces taj taj yam npua dawb ces ntaus peb ntaus tsis yeej nej txiv. Noj npua dawb mas plab yeej rog thiab yeej zais os. Yog li ntawd txwb no tau mus txog noj nqaij npua dawb lawm, mus yuav tej nyuag kav doo laim, kav khô lam noj lawm. Ua siav kom koj lub plab koj yuag zog, seb lwm hnub koj puas ntaus nrog koj tus vauv lawm. Txiv, es mus txog tsev tseem muab noj ntses leem xwb los? Li ntawd xwb mog. Noj li ntawd thiaj yuag. Peb noj npua dawb xwb, peb tsis noj ntses leem hab qaib leem, peb thiaj li tsis yuag. Ntawd xwb kuv sab dhau lawm thiab, koj mus so. Cas koj ua kuv tej tsis leej. Sab tas li os. Txiv, kuv nug koj lawm ces ua li kuv mus, ces hnub tuaj tsham kuv txiv.